Пӱӱл «Культура» национальный проект хоостыра Хакас Республикада Асхыс, Шыра, Боград паза Ағбан пилтірі аймахтарына автоклубтар пирілері кӧріл парған. Пу тусха ікі муниципальный пӱдіс, Асхыс паза Шыра аймахтары, оларны алдылар. Культура тоғынҷылары наа техника полызиинаң ыраххы паза кічіг аалларҷа чӧр турарлар. Чонға ойын паза кино кӧзідерге прай оңдайлар пар. Мына прай колонкалар, я, кічіг субалар адалчалар, я. Пу генератор, ниме, соляркада тоғынча. Ол хайдар килзең, аны сезің, тоғындырып сезің, ол тоғынча. А мында пу прай ниме, сценаға сыхча ниме, аппаратураны кӧдірҷең, мында лестницаҷах полча. Я, а мында прай мына шнурлар, мында толдыра пу колонкалар, пу прай лента, нимелер, проводалар, прай ниме. Микшерский пульт, мына. Мына ноутбук. Мына прай системник, прай блок питания. То есть мында пір ниме кирек чоғыл, аалзар килзең, кирек чоғыл анда ток хайда тілирге, пірее ниме тілирге. Піди ле чай алып сезің и тоғынып сезің, сарнағаа и всё. Автоклуб тоғынып пастапчатханын Асхыс аймааның культура паза тынағ кіні пайрам чіли таныхтады. Чон алнына олғаннарның таныҷах ӧмезі, ипчілернің «Кӱмӱс ӱннер» ансамблі паза олардаң даа пасха чайаачы устар сыхханнар. Пу танығлығ кирек хоостыра Асхыссар республиканың культура министрі Светлана Окольникова кил парған. Ол таныхтаан, автоклуб полызиинаң мының алнындағы кибірлерні чуртасха хайди кирер оңдай пар. Пу наада Шыра аймаандағы артисттер тамах кисчеткен хырыҷыларға ойын турғыстылар. Асхыс аймаанда даа наа техника тоғыс чох турбас. Ам Анхаков, анаң парчабыс Усть-Таштып, Сафрон аалларзар, я, тӱгенҷі числоларда, сентябрьнің. Анаң октябрьда ікі чирге парабыс, и ноябрьда. Хысхызын турарға килізер, соохта пу аппаратураны хорадарға хынминчабыс. Аннаңар сентябрь, октябрь, ноябрь, анаң апрель айдаң и пазох хысха читіре дее тоғынабыс. Амғы туста аймахтың устағ-пастаа «Культура» национальный проект полызиинаң чыллардаң пӧгілбинчеткен сурығларның узы-пазына сығып алар оңдай тапча. Пу чылда тоғыс пістің ам парча Усть-Камыштинский, анда клуб, паза пасталар Берекчульский аалдағы клуб. И анда тігі чылда улуғ андағ, ниме, тоғыс апарылар Бескамжада. Піс ам тимненчебіс документтер, піске кирек Балыксинский сельский советте чоғыл аалдағы клуб. Вот аның ӱчӱн піс тимненчебіс ПСД, экспертиза, пасха аннаң тоғыс апарчабыс. Автоклуб аймахтың культура паза тынағ кініне пиріл парды. Анда тоғынарға хоза кізілер алылбас. Прай кирек специалисттер читкіҷе. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.